Ӏабдуллахь ибн Ӏумарас дийцучу хьадис чу элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «صلاة الجماعة أفضل من صلاة الفذ ب27 درجة». Стага шен цкъа деш долчу ламазал цо маьждиге жамаӀатаца деш долу ламаз 27-зза гӀолехь дан боху. Ӏелам наха боху, стага, масалан, шен цкъа дӀа а хӀоьттина, 27-зза кел-кел доккхуш деш ламаз 27-зза дича, оцуьнан меха ма дан боху маьждиге а вахана цо дина долу фард цхьа ламаз. Цундела цуллал йоккха ял йолуш хӀума дан иза, цуллал доккха ниӀмат дан иза Аллахьас бусурбачу нахана делла. Цул дӀохӀа Ӏусман ибн Ӏаффанас, радияллаху Ӏанху, кхечу хьадис чу элчано аьлла аьлла дуьйцу иза: «من صلى العشاء في الجماعة فكأنما قام نصف الليل», боху. Муьлххачо а пхьера ламаз жамаӀатаца маьждиге до, ах бус ламаз деш леттича санна ял ма яц цунна боху. «ومن صلى الصبح في الجماعة فكأنما صلى الليل كله». А иштта Ӏуьйра ламаз а иштта дича юха цо маьждиге жамаӀатаца, еррига а бус ламаз деш дӀа а ца вижуш леттича санна, иштта йоккха ял я боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцунна. Доккха ниӀмат дан иза, маьждиге ламаз дар доккха ниӀмат дан, цул дӀохӀа къестина пхьера ламаз, Ӏуьйра ламаз я ши ламаз маьждиге дар, иза кхин а чӀогӀах, йоккхах ял йолуш хӀума дан иза. Кхечу хьадис чу элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «ليس صلاة أثقل على المنافقين من صلاة الفجر والعشاء». Ӏуьйра ламазан, пхьера ламазан, ши ламаз маьждиге дарал, оцу шина ламазал халох долуш мунафикъан нахана хӀума ма дац боху. Мунафикъ нахана Ӏуьйра ламаз, пхьера ламаз маьждиге дар, иза сов чӀогӀа цаьрга деза догӀуш, хала догӀуш хӀума дан иза боху. Цундела Ӏелам наха боху, мунафикъ нехан билгалонехара я боху, мунафикъийн сифатехара, билгалонехара я боху, пхьера ламаз, Ӏуьйра ламаз маьждиге а ца деш, стага даима а уьш цкъа деш хилар. Цундела ши ламаз къестина маьждиге дар лардан деза. «ولو يعلمون ما فيهما لأتوهما ولو حبوا», боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Нахана хоракх, бусурба нахана хоракх, оцу шина ламаз маьждиге дар ял мел йоккха я, «لأتوهما ولو حبوا», текхаш, когаш нагахь санна уьш дӀабохлуш ца хилча, текхаш баьхкина, маьждиге а баьхкина дедда ма дара цара боху ши ламаз. Уьш шайн когаш дӀалоьллуш ца хилча, текха а текхаш, иштта баьхкина, ши ламаз маьждиге дедда ма дара цара. Цундела маьждиге а ца деш, пхьера ламаз, Ӏуьйра ламаз, иза цкъа дар, маьждиге ца дар, мунафикъийн сифатехара дан иза. Асхьабаш ламазаш маьждиге деш хилла, табиӀинаш ламазаш маьждиге деш хилла, шайн цкъа деш ца хилла цара. Бусурба нехан сифаташ дан ламазаш маьждиге дар. Парз ламазаш дан вай дийцуш дараш. А мунафикъийн сифаташ дан Ӏуьйра ламаз, пхьера ламаз, ламазаш маьждиге ца дар, уьш цкъа дар. Цундела и хӀума къийсатина а тӀе тидаме а лоцуш, мухӀло а ца лелош, и ламазаш маьждиге дан хьовса безаш бан вай. Къийсатина цул дӀохӀа вай ма элира, 27-зза совгӀат ял а хьуна хилуш хилча, Аллахьас хьуна ниӀмат делла хилча, хьо маьждиге дӀавоьдуш, хӀора а дӀабоккхуш цхьана когах, хьан къиношна гечдеш хилча, важа дӀабоккхучу когах хьо дарже айвеш хилча, Аллахьас ниӀматаш хьалуш хилча, ниӀматаш кара а ца довлуьйтуш, оцу тӀе гӀерташ хила безара вай. Аллахьас тавфикъ лойла вайна оцу тӀе гӀерта а, Аллахьас ламазаш маьждиге лардечарех а бойла вай. والحمد لله رب العالمين.